Au cœur de l'Afrique de l'Ouest ancienne, là où le soleil brûle la terre et où les secrets se murmurent sous les baobabs, naquit une prophétie. Un enfant, maudit par le destin, promit à briser les chaînes et à forger un empire sur les cendres de la tyrannie. Son nom, Soundiata Keïta, le roi lion du Mali. Mais ce n'est pas un conte de fées, c'est une saga d'exil, de sorcellerie, de trahison et de batailles couvertes de sang. Chaque empire repose sur une légende, mais en Afrique ancienne, certaines légendes étaient plus vraies que l'histoire. Car derrière sa gloire se cache une vérité plus sombre. Soundiata n'a pas seulement vaincu par l'épée, mais grâce à un pouvoir mystique dont l'écho résonne encore dans le Manden. Accrochez-vous, guerriers du monde moderne. Voici l'épopée de Soundiata, où chaque ombre cache un poignard et chaque allié un serpent potentiel. Si vous êtes nouveau ici, abonnez-vous et activez la cloche. Allons chasser les légendes. Maintenant, que les tambours du destin résonnent. L'enfant maudit. Vers l'an 1217, dans le royaume de Niani, régnait le roi Naremagan. Un chasseur lui avait prophétisé. Une femme étrangère enfanterait un fils qui dépasserait les étoiles. Cette femme, c'était Sogolon Kedju, mystérieuse, marquée comme un buffle par une ancienne malédiction. Magan l'épousa en secret, défiant son épouse Sassouma Bérété, rusée et jalouse. Les murmures parcouraient le palais. C'est une sorcière, l'enfant sera un monstre. Quand Sogolon mit au monde Soundiata, la prophétie sembla s'effondrer. Le garçon était faible, ses jambes tordues, incapable de marcher. Les devins chuchotèrent pourtant. Cet enfant marchera tard, mais son pas fera trembler le monde. La cour se moquait. Le fils de Sassouma, le prince d'Ankarantuman, se pavanait, tandis qu'on riait de la firme. Même les femmes du village humiliaient Sogolon. Un jour, Soundiata, âgée de 7 ans, vit sa mère en pleurs. Elle désirait un fruit de baobab, inatteignable. Il lui dit « Mère, je vais le chercher. » Les courtisans éclatèrent de rire. Sassouma souriait, confiante. Mais Soundiata planta une barre de fer dans le sol. Ses muscles se tendirent. La poussière s'éleva. Les oiseaux s'envolèrent. Et dans un silence divin, il se leva. Ses jambes devinrent des piliers. Il arracha l'arbre et offrit ses fruits. La prophétie venait de s'éveiller, et dans l'ombre, Sassouma pensa « Cet enfant doit tomber, ou il deviendra notre tombeau. » La mort du roi Magan tomba comme un poison, peut-être littéralement, bissé par Sassouma. Dankarantuman s'empara du trône. Soundiata, devenu fort et redoutable, n'était plus un objet de moquerie. Mais sa belle-mère tramait encore. Des assassins surgirent une nuit. Sogolon sut qu'il n'y avait qu'un choix, l'exil. Mère et fils fuirent sous la lune, rejetés par les villages soudoyés. La faim les rongeait. Sogolon, épuisé, murmurait des charmes. Les esprits veillent, mon lion. 11 ans d'errance forgèrent Soundiata. Mine de sel, fleuve d'or, art de la guerre et de la forge. Dans ses rêves, les ancêtres lui parlaient. Une nuit, un chasseur vêtu de peau de panthère apparut. Ton ennemi, Soumaoro Kanté, possède 9 têtes de fétiche. Aucun homme ne peut le vaincre. Alors comment ? Seule une flèche d'os de coq blanc peut percer sa magie. Mais souviens-toi, tout pouvoir exige un prix. Puis il disparut dans la brume.
Pendant ce temps, à l'est, le roi sorcier Sumaoro Kanté dévorait les royaumes. Sa salle des crânes résonnait de cris, ses hiboux l'espionnaient dans la nuit. Dankaran, faible, s'agenouilla devant lui. Mais un messager vint chercher Sundiata. Les Sosos marchent, ton peuple pleure son vrai lion. Le poing de Sundiata fit trembler la terre. Mais pouvait-il encore faire confiance? Était-ce un appel sincère ou l'invitation à son tombeau? Le retour de Sundiata embrasa le Manden. Mais Sumaoro veillait, entouré de sorcières. Le boiteux marche, trouvait sa faiblesse, ou finissait sur l'autel. Des faux émissaires apportèrent des cadeaux empoisonnés. Un duel nocturne révéla une vérité. Sumaoro espionnait à travers les hiboux. Le griot Bala Faseke interpréta les énigmes. La plume de coq, le regard du hibou blanc, perce l'œil aveugle. Sundiata rallia forgeron, chasseur, griot, mais la trahison rôdait. Fakolikoroma, soupçonné, marcha dans le feu. Il en sortit indemne, loyal. À l'aube de Quirina, 100 000 guerriers faisaient face à l'abîme. Sundiata leva son arc. Aujourd'hui, nous forgeons un nouveau soleil. Soudain, un cavalier s'avança. Drapeau blanc, paix ou assassinat. La bataille de Quirina éclata comme la foudre. Sumaoro invoqua criquet et flamme noire, invincible dans son armure mystique. Les rangs de Sundiata chancelaient, mais à l'aube, il prit la flèche sacrée, bénie par Sogolon. Esprit du Manden, marchez avec moi. L'arc chanta. Le tir traversa le ciel, ralentit le temps et frappa Sumaoro. Le roi sorcier hurla, ses fétiches s'effondrèrent, puis il disparut dans les collines. Ses armées brisées, Sundiata triompha. Mais dans ses yeux brillait une lueur étrange, comme si les esprits avaient pris leur dû. Sundiata Keïta fut couronné Mansa, empereur du Mali. De Quirina naquit un empire d'or, guidé par la charte du Kulukan Fuga. Justice pour tous, du roi à l'esclave. Il mourut en 1255, englouti par la légende. Mais les griots murmurent qu'il continua à converser avec les esprits, les nuits de pleine lune. Roi, ou être entre deux mondes? Quand le vent souffle dans les plaines du Mali, certains jurent encore entendre sa voix. Voici l'épopée de Sundiata, preuve que de la faiblesse naît une force inébranlable. Et vous, quelle prophétie brûle en vous? Auriez-vous osé défier le sorcier? Likez, commentez, partagez et abonnez-vous pour la prochaine saga. Tant que les tambours appelleront, restez féroces.